want Ziza now. Wait here, let me go check. Ziza vriendin? Mama. Village. Klop so. This is so cute. Wait. Mama, This is wat die skil wait so vra. Dan laat sy aankom. You may come in, Sissy. Come in. Ziza, please. Sissy, Ziza doesn't love you anymore. Don't tell me about that. I want Ziza my money. My money. Sissy, please calm down. Sissy. I want Ziza, Mama. Ziza blaming. Don't tell me I want Ziza. Ziza doesn't love you anymore. You see this thing? I want Ziza. Yes, you can see. This is a woman. I don't even know this woman. I want Ziza, Mama. Sissy, Mama, I don't want do Ziza. this, Sissy. I'm not the one who stole you. You must look for Ziza at the end of that. But you can see this woman here. I don't know this woman. They move here. Just tell Ziza. She I got the low blacks of schooner. Just tell Ziza. will tell her, Sissy. I'm gonna take everything over. Yes, Just tell Ziza. Yes, Sissy. Because you. No, Sissy, I did nothing wrong, Sissy. Just tell Ziza I'm coming back. I will say her, Sissy. Please. I will say her. Tell Ziza. I will say her, Sissy. Yes. My time is my time. Yes, Just Ziza. tell Ziza. Yes, Sissy. Goodbye, Sissy. Ziza, wat gaat jy aan? Ik schreef die Sissy moest voor 6 maanden bij haar klomgoed gegaan. En wie moest die mensen, Ziza? Bro, hardloop bijvoorbeeld, het leek me hij is wel in elkaar vallen. Jo, Ziza, ek het nog so groot geskrik toe hoor hy. Jo, hy vrou klop, hier ek ook deur ek vra, wie is die? Ek vra nou wat Sissy is het klop, Kiri. Sien jy nou niks in my nie ek Hij weet. ja, mis, ja, maar zo bij partners na. Nee man, Ziza man, dis jou ding met hy. Sissy kan maar sê wil vir my kom intree by julle se saak. Maar baie dankie my suster, ek het my bygestaan. Want as meen was nou iemand anders het gesê, hier Ziza, ek sou nou seker oorlede Ziza gewees het. Ai, en Sissy, Ziza en hy Sissy is kwaad. Sy is kwaad, ek sien aan haar oos, groot lyk sy klaar bril op. Voel loop my hart nou net toe sy my so mik, Ziza. En hoor wie sê nie, hy, hier is ingesalfie. Nee, vir die knockout is het sommer boe Hy uit. is so sê nie vriendin. Hy was klaar na my toe gemik. Ai, dankie vriend Dora. Maar ek gaan nou eers loop net, dat ek net 'n bietjie seker water op drink, want my hart klop dan nou net te ernstig. Hy moet nie te kwaai aan. Gaan die my suster op rus. En sê, ek moet nou weer vir die bekkoerante sê, ek is toe gebeen. Ek is nie so 'n vriendin nie. Ai, julle, dis nou van mense skuld, nou moet ek toegebench word. Ai, die lewe loop ook maar wye draaie met 'n mens. Ziza betaal jou skuld, sal jy nie so moet vir jou toebench en al hierdie losdraden knopen moet doen.